Mana-mana Pro Sani ya mon. Inong Iskandar Muda. Kan? Undang-Undang Dasar 45 ditulis alinea pertama bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Aji peue hak segala bangsa, kemerdekaan diberikan kepada siapa? Pada ureueng-ureueng nyang hana merdeka. Ma Aceh na merdeka, Aceh hana merdeka lom. Hana bi merdeka lé RI. Nyang bi merdeka Belanda pada Aceh. Den Haag. Bahkan watèe nyan hana bi merdeka, banmandum hasil yang ada di bumoe Aceh dikirim, diekspor keudeh u Jakarta. Trok u Jakarta diekspor u luwa nanggroe. Hasil nyan dari bumoe. Tapi dia juga dari NU. Memang berdasarkan negara. Betul. Berdasarkan undang-undang. Alah. Inoe alhamdulillah dia ka geubi. Walaupun kali icok hana masalah. Doa dia yang lakèe. Na cara kepada dia. Oh. Oh, oh. Penting jelas, penting jelas. Yang penting jelas. Surah mek ni. Maklum baik peugah, baik peugah. Aceh hana lé bumoe gas. Ka ada peuleuh dengan Aceh. Mangai. Bèk gara-gara péng tu, tunjuk péng dia ureueng laén. 200 ribèe ka ada 20 su dengan alam ho. Baik-baik dipeugah. Hana na, hana. Bumoe Aceh hana. Apa peugah hana? Nabi dia Allah. Mana dia bunoe hana cocok ureueng ho kata dah. Daerah ribèe ada lima kan. Nyan migas mandum na. Meunyoe-meunyoe na. Aji sumber ilmu pengetahuan. Setiap keupeugah nyang na hendak mendapat nyang ka trép. Berapa puluh tahun yang lalu, berapa ratus tahun yang lalu, yang terendam dengan air dan dikonsumsi dengan ôn kayèe, lat mata kayèe. Di bawahnya ada minyak. Alhamdulillah. Beres ke dakwah. Nyan caleg PA atau TNA? Hana, hana caleg-caleg tu. Hana caleg-caleg. Nyan baru jadi apa? Caleg kan padum goe ibu. Woe rubèe kau tinggai droeneuh abu oh tu. Nyoe kamoe daripada meupeue si Sahril, si Sahril, Pak PA sebenarnya ke droeneuh. Dah dan ni. Wai dong ni, man tidak dong wai dong. Tidak, awak kan ngon tangan lôn. Tidak. Numpuk telepon di Pak Lôn, Abu lagèe-lagèe tu bano. Jalankan situasi Pak Lôn lagèe-lagèe cara politik Pak Lôn. Pak Lôn kan ureueng politik tapi kamu kau Pak Lôn. Hah? Tidak madu pun cocok.